Rave tānina, ʻaita e taʻiraʻa. ʻAita roa atu te calebasse e tupu i Tautira, te faʻaotiraʻa ia i ravehia, te tumu parau rahi teie tā tātou e tuatāpapa mai i roto i teie nei veʻa. Tē vai nei te tahi atu mau rāveʻa nō te haʻapiʻi atu i tā tātou mau tamariʻi, taʻa ʻē noa atu i te taʻiriraʻa ia rātou ʻa fifi roa ai, mai tei tupu na i te matahiti maʻiri e te tamahine iti ʻo Aiden. I Fare, i Huahine i mua i te vaipuʻe tei tupu i te hepetoma i maʻiri, tau fare ʻo tei tomohia e te vai, mau ʻutuāfare tē tāmā ai tō rātou mau nohoraʻa i teie hepetoma nei. Te tāpito e te haʻamāʻona, te mau tūʻaro ia i tā tātou e hiʻo mai i roto i tā tātou ʻapi tūʻaro toa māʻona, e teie ʻaito tō tātou Juliano Tautu. Hoa here mā, ʻia ora na, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha, e ʻiritiraʻa i teie nei veʻa nā tātou, teie ia ʻati purūmu tei tupu i teie nei avatea nei i te pae nō ʻArue, hōʻē metua vahine e tāna moʻotua ʻo tei faʻaūhia e te hōʻē fauraʻo piti huira, inaha i te niʻa ia rāua i te haereraʻa taʻata, ʻua tonoruhia rāua i te fare maʻi nō Taʻaone, e ʻua haru atoʻahia te taʻata faʻahoro e te mau mūtoʻi. Nō reira, hōmā, ʻia vai ara noa tātou i niʻa i te purūmu. Faʻahiti mai na tātou i teie nei te parau nō te calebasse i Tautira, tē pātoʻi nei te nūnaʻa i teie nei faʻanahoraʻa nō te māniania hoʻi e nō te ea atoʻa ra o te feiā maʻi, ʻaita e noaʻa faʻahou i te faʻaoromaʻi, ʻua fārerei atu te tāʻatiraʻa Te Ora Hau i te mau faʻatere o taua ʻoire ra, pāhonoraʻa rahi, ʻaita roa atu te calebasse e faʻatupuhia. Teie mai ra te mau haʻapāpūraʻa a Rarahau Mahaʻa Cheong. Tāvana, nā ʻoe paʻi e hiʻo teie ʻohipa. E ʻohipa māniania. E ʻohipa teimaha teie. Tē nehenehe faʻahou. Tē nehenehe faʻahou faʻaoromaʻi. ʻIte mai ra te tāvana ē, ʻaita hoʻi hinaʻaro te calebasse, ʻaita hoʻi hinaʻaro. ʻAita, ʻaita roa. Umeume te manaʻo i niʻa i te parau nō te hātaʻuraʻa i te ʻupaʻupa i Tautira nei. ʻUa hōroʻa te tāvana Willy Cheng Sao i tāna faʻaotiraʻa hopeʻa, i muri i te fāriʻiraʻa a te feiā faʻataʻi ʻupa, tae noa atu te feiā noho nei i Tautira, turuhia e te tāʻatiraʻa Te Ora Hau. Te parau hoʻi ra nō te māniania, e tē faʻaoti ra mātou i teie taime, ʻaita terā mau ʻohipa faʻahou e tupu i Tautira. ʻOaʻoa hoʻi ia mātou, tē ʻoaʻoa ra te feiā nō Tautira, topa te hau, nō te mea, ʻua ʻite rātou ē tē faʻaroʻo mai ra ʻo Tāvana Willy, e tē ʻāpeʻe atoʻa ra ia rātou i roto i terā peʻapeʻa. Peʻapeʻa i vai na, inaha, ʻa tau mahana i teie nei, te tuatāpapa noa ra i te fare ʻoire nō Tautira, e teie feiā noho i Tautira nei, i mua i te fifi faʻaruruhia e rātou. ʻIa, ʻeiaha nō te parau ē, ʻaita mātou hinaʻaro teie calebasse, ʻaita rā mātou hinaʻaro ʻia tupu i ʻō nei i Tautira nei, nō terā mea mea piripiri i rō fare. ʻUa fifi vau e toru matahiti nō terā ia fifi calebasse, i mua noa mai i te ʻutuāfare, i raro noa mai, haʻamata te hora 10 te pō, 11 te pō, haere roa te hora 6. ʻAita e nehenehe faʻaroʻo mai faʻahou. Taparuru te hiʻo pauroa. Tā ʻoe tele, ʻaita e nehenehe tā ʻoe mātaʻitaʻi faʻahou, hautiti noa te, ʻaita e taʻotoraʻa faʻahou. Pepe, māui te pō. Haere roa mai te mau taureʻareʻa. Tara tā rātou pohe i roto roa i te ʻāua. Nō te faʻaʻite ra paʻi ē, māmū noa ʻoe. E noa noa ʻoe te purūmu. Nā mātou te purūmu, tiʻaraʻa tō mātou, nō te faʻatupu terā calebasse, mua noa mai i te ʻutuāfare. Te vāhi ʻaita ʻo māuruuru. ʻĀreʻa i te tahi pae, ʻua ʻimi na teie feiā faʻataʻu ʻupa i te hōʻē rāveʻa nā roto i te faʻaturaraʻa, nō te rave i te ʻohipa i herehia e rātou. ʻUa poni na mai tātou te calebasse. E mau ia tātou, horohoro ānō tātou nā ʻō nei i roto i te ʻoire, ʻaita e mau. ʻAita e mau ia tātou, pāpū maitaʻi. Nā hea, ʻimi ra e te rāveʻa, ʻeiaha paʻi te ʻimi rātou e haere rāpae. Teie nei, ʻaita paʻi e rave tātou hōʻē association, mai te ravehia nei nā te tahi mau hoa calebasse. Association, faʻatupu nei rātou, e ʻere paʻi mea faʻatupu maʻa noa, mea encadré. Tē vai ra te mau feiā hiʻopoʻa, tē vai ra te feiā mea, mai te ravehia i mea mataʻi. E ʻere paʻi mea rave maʻa noa. Te reira tāʻu mātou, tāʻu hinaʻaro ra, faʻaea tā mātou hinaʻaro ra, mai terā atoʻa paʻi. I muri rā i te faʻaotiraʻa a te tāvana nō Taiʻarapu Hitiaʻaoteroa, ʻaita ihoā teie mau ʻupaʻupa i fāriʻihia i ō rātou. Terā, pauroa tātou i teie nei i Hitiraro, i Mataʻireʻa, tau ʻutuāfare nō Fare tei tomohia i te vaipuʻe ua hau i te hōʻē hepetoma, nō rātou i fārereihia i tō mātou pāpaʻi veʻa Matai Horaʻi, ʻua ora mai i nā te vaipuʻe, ʻeiaha rā mai tei tupu i te hepetoma i maʻiri, mau ʻutuāfare tei roto noa i te tāmāraʻa i tō rātou mau nohoraʻa, ʻa hiʻo mai. ʻUa mā ia terā te horo ia, terā vai rā ʻahu ra, mea faʻaruʻe e te maitaʻi. Terā tō mea, te maitaʻi, faʻaruʻe. Tei te aro a tātou nō Fare Mati i Fare nei te ʻutuāfare o Papa Jacques Lemaire. Mai te rahiraʻa o te mau nohoraʻa o te pae uta, mai teie atu vāhi haere roa i te aro a te maiana, te tupuraʻa te vaipuʻe. Mai te mea ē ʻua hau te hepetoma te mau ʻutuāfare i te fifiraʻa, tē tāmau noa ra vetahi te tāmā i tō rātou mau tiʻahapa. E ʻia faʻaroʻohia te reo Papa Jacques Lemaire te pape i tomo ai i roto i tō rātou mau ʻutuāfare, nō teie ia ʻēʻa turu o teie ʻānāvai. E rē te fifi nā ʻua tomo, ʻua tomo, nāhea tō paʻi. Ha? ʻAita e nehenehe e haere te ʻoire nā ʻoe te rima, ʻaita te reira. Ha? Tē haere mai ra e hiʻo. Haere mai te ʻoire hiʻo ia ʻoutou. ʻAita ia. Tē parau ra te tāvana Fare. Nā ʻō mai ra iāʻu ē. E te tāvana ʻoire, route privée. Ha? E te mahana poritita. Nehenehe e haere mai. Parau mau, nō terā mahana tupuraʻa terā vero terā pō, ʻaita hoʻi mātou e tae atu, e? Terā rā peʻapeʻa, ʻua haere mātou faʻaʻati iā Uehine, e ʻere ʻo Fare nei tei roaʻahia terā fifi. Pauroa te mataʻeinaʻa atoʻa nei te tino fenua nei, ʻaita e vāhi heʻe ʻorehia te vare te repo. ʻAita e parau ʻahu te mahana purōmu privée, purōmu rā nō te nūnaʻa, nō te huiraʻatira, e aha te tumu. Nō terā ia mea, ʻua haere te pape, ʻua haere te uira, ʻua haere te téléphone, e tā mātou ʻōparaʻa ʻohipa, tē haere ra i ʻō. Teie nei nā ʻō paʻi ʻo te parau i teie mahana, e purōmu nā te ʻoire. ʻAita rā te ʻoire fatutura, nō te mea tē vai ra te tahi mau tāpura ʻohipa tītauhia te fētiʻi ʻia rave. ʻUa haere roa atoʻa mai te vai i teie ʻutuāfare, i te pae ʻēʻa turu nō Vaiparaoa nei. Te ʻahu, te tauihaʻa fare haere roa i niʻa i te mau pereʻoʻo, manaʻonaʻoraʻa Papa Lemaire te tiʻaraʻa ia o te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. ʻIa hiʻo na ʻoe i te hiti, ʻia te riʻa ʻāfa, tei roto i te pape. ʻIa hiʻo na atu ʻoe terā tāvana paʻea, terā vahine, tei roto i te pape. Te tā mātou, tei roto i te marō, tei niʻa paʻi i te marō. Nō te hea paʻi mai terā. ʻUa tono mātou tā mātou mau rave ʻohipa tā te ʻoire, mea hoʻi tā te tepe, ʻua rave ʻāmui mātou te ʻohipa i taua mahana. E ʻere nō terā noa mahana noa. E nehenehe parau ʻua pau te hepetoma te topa noa ra terā vero, mea rahi roa te vāhi heʻehia te vari ia. Nō mātou nei, te parau mau, tē vai ra pāti te pae, te parau ra, e tā rātou i te tū mātou i mua ʻoutou, ʻoia, te tātarahapa atu ra, ʻoia, parau mau roa. I Mataʻireʻa nei, mai nanahi nei te rauʻairaʻa mai tō te reva. ʻĀreʻa rā teie vaipuʻe ʻo tei tupu na i Fare nei, eʻita e moʻehia i teie mau ʻutuāfare. Mai Huahine, haere roa mai tātou i Papara, ʻua ʻiriti te taiete ʻāua i te hōʻē piha māʻimiraʻa nō te faʻaʻapu i te mau uru rāʻau nō te fenua mā te faʻaʻohipa i te fāriʻi hiʻo. Rāveʻa teie nō te faʻaʻere faʻahou i te mau faʻa nō Tahiti, te fā, tanu faʻarahi te mau tumu rāʻau nō tō tātou nei fenua, hōʻē ia ʻōpuaraʻa nō te ihi e turu nei i te aruta i Mareva, haʻapāpūraʻa teie a Mere Teato. I roto i teie mau fāriʻi hiʻo tirotiro ʻore, tē tupu nei te ananahi o te mau faʻa nō Tahiti. I te faʻaʻapu rāʻau tupu ʻāʻaoa, nā te hōʻē piha māʻimiraʻa e ʻiriti te ʻēʻa nō te faʻaʻāpīraʻa i te ʻaere rāʻau tumu māʻohi. I ʻō nei, ravehia te ʻohipa hōora, te huero, ʻaore rā te tahi huʻahuʻa o te tumu nō te faʻaʻapuraʻa, ʻia rahi teie mau huru rāʻau tumu i te fenua. Rāʻau ʻaita e tupu haere noa i roto i te hōʻē faʻaʻapu i raro aʻe i te hōʻē tāmaru. Iti mai ia te vāhi i te taime nō te reira, e riro mai rā ei rāveʻa nō te faʻaʻaere faʻahou te mau faʻa i ʻere i teie mau tumu i teie mahana. Nāʻu e faʻanaho maitaʻi te tereraʻa ʻohipa faʻaʻapu i roto i te fāriʻi hiʻo. ʻIa vai mā noa teie fāriʻi nō te faʻarahi, e te haʻamātau i te huru i raro aʻe i te hōʻē tāmaru rāʻau, tanu i rāpae. Te manaʻo, faʻarahi te mau tupu, mā te faʻaʻohipa hōʻē ʻapaʻapa, mea iti roa o te tumu. Hōʻē rāveʻa māʻimihia nō te haʻavitivitiraʻa te faʻaʻereraʻa o te mau vāhi i ʻamuhia e te mau tumu rāʻau nō rāpae mai. ʻUa ʻino te rahiraʻa o te mau faʻa, ʻaita i navaʻi nei te mau rāveʻa i ravehia nō te ārai te mau tumu nō rāpae mai. E tiʻa ʻia turu pāpū te mau rāʻau tumu ʻia rahi faʻahou. Nā roto i te faʻaʻapuraʻa i roto i te fāriʻi hiʻo, e nehenehe tā mātou e tanu rahi teie mau rāʻau tumu i roto i te mau faʻa. I muri i teie haʻamauraʻahia i teie piha māʻimiraʻa hōʻē ʻōpuaraʻa huru ʻaʻano, ʻia vai maoro teie faʻaʻāpīraʻa ʻaere rāʻau i roto i te tau. Tē hinaʻaro nei ʻo ʻAoa e tāna e 30 tiʻahapa rave ʻohipa, ʻia pāpū te tuhaʻa o te faʻaʻāpīraʻa rāʻau tumu. I te pae o te māʻimiraʻa, te faʻaʻapuraʻa, te ʻaereraʻa e te ʻohiparaʻa atoʻa. E nehenehe te ʻaruta i Mareva e faʻatupu i te ʻohipa. Nō mātou iho, i te faʻa nō Moʻaroa, mai te peu e roaʻa ia mātou e faʻaʻaere i te reira vāhi mai tā mātou e manaʻo ra, 300 tiʻaraʻa ʻohipa tā mātou e nehenehe e faʻatupu. Hōʻē ʻōpuaraʻa e faʻatianiani rahi nei te mau ʻona a te hau e te mau ʻona e ʻere nā te hau. Te fārahi, te faʻaʻere faʻahou ia iho ā te mau faʻa, ʻia riro te tahi mau vāhi ei vāhi ʻī maitaʻi i te mau rāʻau tumu. Pāruru maitaʻihia, maitaʻi mātauhia i terā ra tau. I roto i te hōʻē ʻāfata hāti, tātaʻihia nō te haʻamau i te hōʻē piha māʻimiraʻa, ʻua hau atu i te mau rāʻau tā ʻAoa e tanu nei. ʻOhipa tanuraʻa nō te faʻaʻaere faʻahouraʻa i te mau faʻa o te fenua nei. Terā hoʻi mā, e ʻiriti roa mai tātou i tā tātou nei ʻapi tūʻaro, a Toa Maʻona. Fāriʻi roa mai tātou i tā tātou nei ʻaito Juliano Tautu. Juliano, ʻia ora na maitaʻi i tō tāua fārereiraʻa. Haere roa tāua i te ferua Tairane i te tuhaʻa nō Bangkok, nō te faʻahiti mai te parau o Teva Uda. ʻOia mau, ʻia ora na Heiroa, ʻia ora na atoʻa ia tātou e mātaʻitaʻi mai ra i teie faʻanahoraʻa nā tātou. Māuruuru maitaʻi ia i tō ʻoutou tāpaparaʻa mai i roto i teie faʻanahoraʻa Toa Maʻona nā tātou. ʻOia mau, Heiroa, e tamariʻi teie nō te fenua nei, ʻoia hoʻi ʻo Teva Uda, ʻua ō atu ʻoia i roto i te hōʻē tataʻuraʻa, tataʻuraʻa rahi teie i te reira, ʻo tei tupu i te tuhaʻa nō Bangkok, teie ia tataʻuraʻa tāpito Tairane, parau paʻi tātou te Muay Thai, ʻua faʻaū atu tō tātou ʻaito, ʻoia hoʻi ʻo Teva, i te tahi ʻaito faito teitei i te reira nō te fenua Tāpōnē, tōna iʻoa ʻo Ryota Kabashima, terā rā i roto noa i te tuhaʻa mātāmua, ʻua kāʻo roa teie ʻaito nō te fenua Tāpōnē, te raveraʻa tō tātou ʻaito, tā te reira e haʻapāpū mai ra ia tātou, e nehenehe e parauhia, te maraʻa marū noa ra te faito o teie ʻaito nō tātou ʻo Teva Uda i roto i teie nei tūʻaro e te reira i te ara. I roto noa tāua i te tāpito Tairane, terā rā, pōuri mai tāua i te pae nō Niu Terani. ʻOia, nehenehe tāua e hiʻo mai i teie taime, e tataʻuraʻa Pasifika Showdown teie, ʻo tei faʻatupuhia e te ʻāmuitahiraʻa Muay Thai Oteania, inapō rā hōʻē ʻāmuitahiraʻa nō te fenua, ʻo tei tiʻa atu i roto i te tataʻuraʻa maha taureʻareʻa nō te fenua nei, mai te faito 13 haere atu 16 matahiti, nō te tāʻatiraʻa Tini Thai Boxing, nō te tāʻatiraʻa Dark Devil, e tae noa atu Team Arupa e ʻo Top Fight, rātou tei tāpapa atu, ʻua faʻaū atu rātou i te tahi mau taureʻareʻa faito ʻaravihi atoʻa i te reira, i roto i te tataʻuraʻa, i niʻa i nā maha māʻona tō tātou tei tāpapa atu, e toru ʻo tei pau, e hōʻē ʻo tei haru mai i te fetiʻa, ʻaita rā e fifi, nō te mea, teie mau fārereiraʻa, e riro te reira i te haʻapaʻari, e te haʻapaʻari faʻahou atu ā i te ʻite o tō tātou mau māʻona. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo Hans Tinomoe, uiuihia nā roto i te mau rāveʻa o te tau e Oriano Tefau. Mau tō rā teitei, ʻaita paʻi nei mea, tūpaʻi te pō. Haere mai nei rā Niu Terani, mea, ʻō nei, nehenehe ʻoe paʻi tūpaʻi te pō. Tō mai tō rātou reira, te pae mātou mau tō te pō. ʻO reira ana pō rā mau tō rātou, ia, ʻo fifi rivi rātou, mea, te pae mātou, tano dirimani te pō. Nā reira paha, ia, mea rā te whia whiri rā. Mea nehenehe rā parau e, ʻua moto mai te o rātou, i te haʻamata ra te rangi, haere te hopeʻa ra o te rangi. Juliano, faʻahiti roa mai tāua te parau nō te tataʻuraʻa tāpito tōrea tei tupu nei i te fenua Marite, e riro rā e rave rahi fetiʻa tei noaʻa mai tō tātou mau māʻona. ʻOia mau, Heiroa, piri i te 600 rahiraʻa māʻona nō te ao nei ʻo tei tiʻa atu i roto i te tataʻuraʻa, e maha tāʻatiraʻa nō te fenua ʻo tei ʻāmui roa atu i roto i teie nei faʻanahoraʻa, te auraʻa, hau ia i te 60 rahiraʻa māʻona nō te mau tuhaʻa fenua atoʻa ʻo tei ō i roto i te faʻanahoraʻa. E nehenehe tātou e haʻapaupau maitaʻi i tō tātou mau māʻona, rātou rātou tei tiʻa atu i roto i te faʻanahoraʻa, inaha, 59 rahiraʻa fetiʻa o tei roaʻa ia rātou, i roto i nā 59 fetiʻa, 40 e mau fetiʻa piru ia, tāpaʻo faʻaʻite nehenehe iho ā tō tātou mau māʻona nō te fenua nei e tāpapa i roto i teie mau tataʻuraʻa e tupu i te ara, tā tātou ia hinaʻaro ra e haʻamāuruuru maitaʻi i tā tātou mau tamariʻi. Mai te fenua Marite, tere roa tāua i teie nei i te fenua Auteraria nō te tataʻuraʻa horo e te ʻauaʻa teitei, haruraʻa ʻāua nō Oteania. ʻOia mau e Heiroa, iritihia teie nei faʻanahoraʻa e te reira, mai te monirē ra, mai te monirē i maʻiri aʻe nei ia tātou, te iritiraʻahia teie faʻanahoraʻa, 14 rahiraʻa māʻona nō te fenua nei o tei tāpapa atu, i muri aʻe maha mahana tataʻuraʻa i teie mahana, 11 rahiraʻa fetiʻa tei roaʻa ia rātou, e pae fetiʻa piru, tā tātou atoʻa e hinaʻaro ra e haʻapaupau maitaʻi, hope teie faʻanahoraʻa ananahi e mahana maʻa, i reira atoʻa ia tātou e pāpū atu ai, e hia rahiraʻa fetiʻa e haruhia mai e tā tātou mau tamariʻi. Hoʻi mai na tāua i te fenua nei nō te tataʻuraʻa tāpito rima nā te mau fare haʻapiʻi. ʻUa tupu te reira i te fare haʻapiʻiraʻa Tōroʻa nō Mahina. I te matahiti i maʻiri aʻe nei, maha noa fare haʻapiʻiraʻa o tei faʻaō i roto i teie tāpura ʻohipa, i teie rā matahiti e ono rahiraʻa fare haʻapiʻiraʻa, tāpaʻo faʻaʻite, tē ʻanaʻanatae ra te mau fare haʻapiʻiraʻa i teie tūʻaro, nō teie tūʻaro e mea tītauhia te mau taureʻareʻa, teie mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa, ʻia paʻari maitaʻi tō rātou feruriraʻa, tītau atoʻahia ʻia pūai atoʻa tō rātou rima, e haʻavitiviti atoʻa i te reira nō te tūpaʻiraʻa i te tahi i mua noa mai, nō te mea hōroʻahia ia rātou 20 tetoni noa nō te raveraʻa i teie nei tūʻaro. Faʻahiti mai na tāua te parau nō teie hoeraʻa vaʻa piʻihia Tahoe o tei tupu ananahi. ʻOia, teie te toruraʻa o te taime e tupu ai teie nei hoeraʻa vaʻa Tahoe ananahi, tupu te reira ananahi, e tupu i ʻō, i Mahina, i Mahina, hau riʻi te 600 rahiraʻa māʻona e tītauhia ananahi poʻipoʻi, tāpapa atu e te reira i te ʻōtuʻe nō Mahina, mea nāhea te faʻanahoraʻa, mai te tereraʻa ʻohipa nō teie hoeraʻa, tā tātou ia e faʻaroʻo mai te mau tātararaʻa mai roto mai ia Tauhiti Toniua Musan. Rotopū i nā 190 ʻaito nō te tuhaʻa piriʻa, e pae tei faʻaʻite mai tō rātou pūai i roto i te mau tataʻuraʻa i tupu i teie matahiti, ʻia au i te peretiteni tōmite, hau i te 750 taʻata hoe tei tāpurahia i roto i nā 21 tataʻuraʻa i tāranahia ananahi i Mahina, e noa atu te fifi o te tāporo, ʻua tāhōʻē te rahiraʻa o te mau ʻaito vaʻa hoe. Tātou e au i terā rahiraʻa hoeraʻa roto i te matahiti ē, ʻaita hōʻē noa e mahana maʻa, ʻaita hoeraʻa, e pārahi tō pae nō te mau ʻutuāfare tāʻatoʻa e ʻāfaʻi mai tā rātou mau feiā hoe, mau hoeraʻa atoʻa. ʻAita rā, nō te tiʻa mai e piri 80, 800 feiā hoe, te faʻaʻite noa atu ra e te hoeraʻa Tahoe, e te tiʻaraʻa o nā roto te mau hoeraʻa rahi o te fenua. Nā vai, e mono ia Kyle, tā rāua fau ʻaito nō te Tahoe Race e piti taime, noa atu tōna tiʻaraʻa vaʻu i te hoeraʻa Memorial nō Kevin Quider, tītauhia e vai ara i te tamariʻi tautira. 10 nō te pēpērua Air Tahiti hotu i te raʻi poroʻi, pinepine ʻoia i te tiʻaraʻa piti. Ananahi, e mataara atoʻa i te feiā hoe a Shell, mai iā Brice Punua Taʻahitua, Keoni Sulpice e ʻo Keith Vernaudon. Haʻapaʻo maitaʻi atoʻa i te mau rave ʻohipa a te fare rata, mai iā Tutaraʻi Hoatua, Nāraʻi Adje e Hitiroa Mazang, ʻeiaha rā i moʻehia i te mau ʻaito tahito mai iā Steve Teiho Taʻata e Kevin Seron Jerusalemi, te tumu, ʻia tano maitaʻi te heʻeraʻa o te vaʻa, e nehenehe te ʻāpaparaʻa hopeʻa e taui tāʻue noa. Nō reira, hōmā, ʻeiaha e haʻamoʻehia ananahi poʻipoʻi e tāpapa atu i te ʻōtuʻe nō Mahina, nō te haere atu e faʻaitoito i teie hoeraʻa, e nō ʻoutou i roto i te mau motu ātea, ʻeiaha ʻoutou e haʻapeʻapeʻa, inaha ʻua faʻanaho mai ʻo Tino TV te tahi haʻapurororaʻa tiʻa, i niʻa i tā tātou ʻāfata teata, e i niʻa atoʻa i te mau tahua a natirara. Terā Juliano, nō te faʻahope roa ra tā tāua nei faʻanahoraʻa, hiʻo mai na tāua te tārena tūʻaro nō teie nei hopeʻa hepetoma. ʻOia mau Heiroa, hiʻo mai na tāua i tā tāua tārena mai teie iho ā pō nei, mahana pae 22 tae roa atu ā mahana pae 29 nō teie nei ʻāvaʻe, mea tupu te heiva o te pāʻiraʻa pōpō parau paʻi tāua, te niu hiva, e tupu teie nei faʻanahoraʻa i te reira i Mahina, mai tā tātou e ʻite mai ra. Ananahi mahana maʻa 23, 10, nō ʻoutou ïa e aurahi nei teie tūʻaro, ʻoia hoʻi te faʻahororaʻa pōpō, e tupu te haruraʻa ʻāuʻa tuhaʻa hopeʻa, ʻāfa hopeʻa, tuhaʻa ʻāfa hopeʻa, demi-finale, e te reira i niʻa i te tahua nō Punaruʻu, e ā tāpati 24 nō teie nei ʻāvaʻe, teie ïa faʻanahoraʻa ʻau e te hororaʻa, piʻihia te swimrun, e tupu te reira mai tei mātauhia i te mau matahiti atoʻa i Moʻorea. Terā roa, nā teie atoʻa parau e faʻahope roa i teie faʻanahoraʻa, Toa Māʻona nā tāua, ʻia maitaʻi te taʻatoʻaraʻa i teie pō. Māuruuru maitaʻi Juliano tō ʻoe tāpaparaʻa mai i teie nei pō nō te faʻanahoraʻa, Toa Māʻona, fārerei faʻahou ā tāua ā pō, mahana pae. Homa hau tātou ʻa taʻa roa atu ai i te pae o te reva i Tuhaʻa Pae, tei raro aʻe ʻoutou i teie nei faʻaararaʻa tāpaʻo ʻū reʻareʻa nō te ua pūai e te vero uira, teie atoʻa rā faʻaararaʻa tāpaʻo ʻū puatou nō te mataʻi pūai, i au te pū mito reva ʻua hau teie faito 100 kirometera i te hora i teie nei mahana, e nehenehe e raʻe roa hia teie faito 110 kirometera i te hora i teie nei pō, e te ua pūai atoʻa hoʻi i ō ʻoutou, nō reira, ara maitaʻi, mai te peu e tupu noa atu te hōʻē fifi, niuniu atu ïa i te nūmera 18. Terā ïa homa nā te atoʻa parau e ʻōpani roa teie nei veʻa nā tātou i roto, Mataʻi-Maitaʻi te veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Mika Delattre, ananahi pō tātou fārerei faʻahou ai, māuruuru maitaʻi ia ʻoutou te fāriʻi mai mātou i ō ʻoutou nā poroʻiraʻa hopeʻa, ʻia vai noa te hau, te here, e te aroha i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.